你。Woi, kamu ada duitnya? Ada duitnya? Ada duit itu 50, ambil aja. Mau nggak? Lu mau pakai nggak? Mau beli nggak? Lu mau beli nggak? Hah? Ya. Tekan ah. 過來。欸，過來，過來，過來，你等過來，過來，過來，你看來。Lu mau pakai nggak? Mau belanja nggak? Mai, mai, ayo. Ambil ni, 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 ni. Ah, ni. Ah, ini deh. Mai, mai, ayo. Ini beli. Buat beli. Jangan lai. Kau sini, kau sini, mai sama susu. Nanti, nanti, nanti. Kau di sini nampak sekarang. Nah, ini kan. Ini papinya. Ini kan apa? Kamu beli apa? Hah? Kalau bisa, kalau bisa. 你講來陪我。啊，你講來，你講我煮不用。啊，還有個呢？這是屬於公益什麼？對對對。 不是依依。 有什麼？啊，你講你免費看，免費看，免費看，你來啊。 對。 Apa tu? Oh, Nana, ya, jangan papi bilang ya, orang bully kamu itu, Tuhan kasih tahu mah nanti ya, kasih tahu mami itu sini nggak mami ya, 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 ayo lah. 用心念吧，你看，用心念屬於用。Iya. Ni kalau ngai mau yang. Mau makan nggak? Enggak. Iya. Ah, apa sih? Yang mana sih? Ini kamu kan? Iya. Kemarin kenapa kamu kagetin papi? Orang kaget. Kenapa kaget? Gila, tiap hari telepon kaget. Kan tiba-tiba kaget. Sedih lah papi kan. Kaget. Hah? Papi nggak pernah aneh-aneh kan? Orang jahat biarin aja ya, Non, ya. Ya. Nggak usah komen. Nggak ada komen. Saya ini kayak gini pun mami yang. Kamu mami gini sini yang sana yang. Chat mami WA sana yang. Ya, tangkap bang. Kau esok ni. Nggak pakai wifi ya? Kenapa? Nggak usah ngerti, belum tahu kenapa. Ya. Kamu kangen papi nggak? Kangen nggak? Kangen kan? Ketik. Nah, mami. Mami yang pun sini ya, yang mami yang. Nggak bisa ketik di sini. Sini. Itu ada wifi-nya tuh. Ya, gimana? Ini, ini, ini. Orang bisa ngerti. Ya, memang dia. Nggak bisa ngerti. Nggak bisa ngerti, tukar punya papi mau nggak? Nggak, bilang, ini, ini, ini. Papi kasih tahu. Ketik. Ini, begini. Kamu ganti itu aja. Kenapa sih matanya jadi begitu, Ron? Apa sih, orang foto aku ganteng. Ini lihat, ganteng sih, ganteng nih. Papi gimana ini settingnya? Papi kok nggak bisa nampak loh. Mau apa dulu? Bukan apa ini emoji? Pakai suara, pakai suara. Mami tuh mesin yang gitu aja pakai suara. Ya. Mami yang sini. Nah, siapa, Bang? 不要，小聲了，啊，剛才小聲了，還可以kasih lihat kan, senyum kasih lihat kan. 啊。好了，好了，好。點樣睇啊？你知啊？Ini yang itu chat kamu itu siapa, kasih papi lihat? Coba kamu lihat. Ya. Dia bilang apa? Gak Bilangnya cuma tadi. Suruh kamu blokir papi. Hah? Terus? Banyak saukau. Kok dia bisa tahu nomor telepon kamu sih? Tahu kan papi yang itu. Siapa itu? Kapan? Papi sering telepon aku dong. Pasti sering. Kapan sih? Kapan? Nah, nah. 沒，沒，沒。哦，tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. 你聽，你聽，你聽。Tunggu sebentar, 你聽。Kasih Monica dengar. Tunggu bentar, Tuan. Tunggu bentar. The Bluetooth device is ready to pair. 你个時間太過天了，今下你。你波浪太浪了。來，來，來吧。你打到我了，你死哦。來，來，來，來，你聽。啊，tunggu. 𠊎聽下聲，papi nggak bisa tahu. Tunggu, sebentar. Bluetooth-nya mana lah, Bluetooth? Bluetooth mana? Bluetooth, Bluetooth dulu. Biar mereka dengar. Orang papi yang punya HP, kenapa aku yang tahu? Papi udah lama. 𠊎可以講𠊎若儕見大家𠊎那識个。呀，你恁敢，其實本來有一百人个。 Sabar, orang. Tunggu, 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 papi tahu itu, papi dulu. Bluetooth dulu. Yang masih, Bluetooth mana sih? Ya mana aku tahu papi punya HP. Aku nggak pernah pakai Bluetooth. Oh, sini. 單單有聽見佢講，大佬咪會講啊，講啊來講。Oke, tunggu sebentar. Wah, kamu yang telepon. Ih. Apa, apa berani? Tunggu bentar. Santai dulu lah, santai dulu. Ini lantai sampai kayak gini. Itulah, makanya yang ngecat itu Oci Pala punya. Tunggu sebentar. Bukannya papi yang ngecat. Bukan? 得啦，得啦。𠊎一查了，我講，我講啊來。Tunggu bentar. Siapa dulu yang cat? Itulah si Marvin, Oci Pala punya. Tunggu sebentar. Anaknya gitu juga, Papa. Ini tembak kenapa jadi begitu? Santai, Bang. Oh, udah. Itu nggak bisa nyambung. Oke. The Bluetooth device is connected successfully. Yang mana sih? Ini. Lu blokir orangnya, Bapak nggak ada lu. Blokir dia. Yang mana, yang mana, yang mana? Dong, lu blokir orangnya, Bapak nggak ada lu. Blokir dia. 你還沒分狗屌，你老雞殼，你好，你好。哈？你恁敢哦？哈？ Dong, lu blokir orangnya, Bapak nggak ada lu. Blokir dia. 𠊎屌死你，沒分狗屌，然後你普通話人啊。冇，你等等，你等等，等等，再來吧。真實。呀，你恁敢哦？哈？有沒有爸會毛病？你尋死嘛你？ Dong, lu blokir orangnya, Bapak nggak ada lu. Blokir dia. 哎，那好，點個下去，點個下去嘛。Gimana mi fotonya? Masih sih, 點個下，點個下，先點個下，點個下，點個下，點個下，點個下，點個下先。Oke. San, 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 screenshot dulu, san. San, guys, screenshot dulu, san. Screenshot dulu, san. Tolong screenshot, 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 screenshot. Screenshot佢了，了，看朋友來尋佢。你尋死哦，你哦，哈？你恁敢哦？Tolong, tolong, tolong啊，tolong啊。基本个san，你啊，你恁敢哦？哈？你恁敢，你啊，啥事？ Dong, lu blokir orangnya, Bapak nggak ada lu. Blokir dia. 你麼意思？你喊𠊎來blokir𠊎先？哈？你尋死路係咪？嗯？𠊎尋人會啊？你會有𠊎來電話，全也會見到你。你會過年哦你？哈？你完全沒人，你真正像豬狗，𠊎屌你咩樣哦你，你尋臭樣哦你吼！𠊎你識你人敢喊𠊎來blokir𠊎，你麼意思你樣个？哈？你也不要到豬狗，普通話樣哦，你面幾百面樣哦你。燒𠊎吧。你愛鎖匙？啊？有哪吧？坐天花上，上上，時間做做上。 Namanya Liu. 啊？ Namanya Liu. 來，你老雞殼樣哦，你還沒雞掰樣哦，你還吊死你還沒樣哦，你還沒雞掰樣哦，你敢寄信分𠊎來咩？啊？你敢喊𠊎來blokir𠊎麼意思？你來啥事？難道你禽獸你樣啊，吊死你還沒，比𠊎來會驚个，你豬狗樣哦，你敢搞上𠊎來？你敢搞上𠊎來吧？啊？Ya. Dari 30 Desember yang lalu. Iyalah. Jong tu, blokir orangnya, papa nggak ada lo, blokir ke ah. Dia bilang, aku blokir dia, padahal kan HP aku lagi di situ. Iyalah. 你恁敢呀，老雞殼，你把你个那列啥看都明白。叫𠊎來block𠊎了吧？哈？你很尋死个嘛你啊，哈？你看這豬狗了，老雞殼啊！𠊎笑个啦，𠊎今日來講个啦，啊！𠊎吊死你啊，咩雞掰你啊，咩分狗吊樣吼，吊死你啊，咩你親像你豬狗蘿蔔咩雞掰咩雞掰殼樣啊，吊死你啊，咩雞掰樣吼你啊，哈！你尋死啊，𠊎嘛你哈！你啊咩雞樣吼，你搞向下來啊咩雞掰，你點尋佢買雞掰？啊，你頂班都你啊，你頂班幾多你去？啊？你啊咩分狗吊樣哦，你啊雞掰開樣哦，你啊吊死你啊咩啊！ Jong tu, blokir orangnya, papa nggak ada lo, blokir ke ah. 啊，什麼嘛？你話人罵人啊？你尋死嘛，你打打不起你，來打你嘛。Ambil kan teleponnya lah. Yang mana sih, Kang? Ambil kan. Siapa lagi? Apa? Berapa teleponnya? Bagi telepon dulu. Udah aku kirim. Enggak mau, ini nah, kita telepon berapa? Telepon dia. Ini. Tahan dulu. Ha? 尋死啊！𠊎陳雲輝啊，欸！你莫多啦啊！𠊎電話，𠊎搭搭尋你啊！你恁敢哦，點點恁敢𠊎來咯，喊你block𠊎哦！你願意過得年咩？你年咩？幾樣你啊？Langsung block𠊎啦，langsung block𠊎啦，langsung block𠊎，驚到，block𠊎啦，langsung block𠊎啦，langsung block𠊎啦，langsung block𠊎啦，bang。好不好？𠊎有pasti一定會block个。哈，老雞殼啊，沒問題。剛來吧，還有，啊，得買錢你。因為大事情个，哎呀呀，沒有，你搞笑啊來。你應該知道，𠊎陳雲輝，𠊎就毋識你咯。你老雞殼啊，要你豬狗貧就，啊，30歲人還吊死啊，你老鬼，你反正就要吊吊，你還沒有哦。該啥喊人家你反正的豬狗東，你恁敢咩？啊，你看清楚誒，豬狗貧就到，明年你反正，你麼意思樣？嗯？𠊎也罷咯，𠊎來毋會𠊎。你想𠊎來咩？𠊎來會𠊎咩？𠊎來都明啊。你還沒幾百，你反駁人家啥？你莫想咩？Blokir takut lah dia lihat papi lah, gimana nggak takut loh. Habis lah, yang makanya papi ngajarin kamu jangan takut. Kalau ada orang macam-macam kasih tahu papi, ya kan? 你記得記得，你就給反駁人，你愛得你鬧，𠊎毋識你咯。你莫摎𠊎來用意思，意思你莫愛摎意思个分開來，𠊎吊死你，還沒你幾百歲呢。啊，𠊎敢插你啊，你啊，𠊎敢抡你用刀，讓你燒到你，你沒有死人咯。 Tapi ada tisu nggak? Nggak ada. Ya beli aja. 你都識搣你咩？𠊎來都毋知買東西，你搣你買幾擺？哈？喊𠊎來blokir你，maksudnya apa你？你講𠊎個人你罵你咯。Kurang ajar咯，講你對𠊎都對天對𠊎，你幾擺吼？我一打電話講你block𠊎，你記。Tetap jangan pingsan kah? 你話𠊎來會𠊎咩？𠊎來都毋會𠊎。你maksudnya apa？你平板幾多？你問𠊎來哦？Ya？Siapa sih會罵？你麼意思喊𠊎來block呢？Emang𠊎來對你，𠊎講𠊎來有啥啦咩？啊，你自家𠊎來講分開咩？𠊎吊你命啊！ Soyong. Siapa dia? Udah, tenang aja. Bukan Leong, 水晶叔叔，恭喜娘娘。水晶叔叔，恭喜娘娘，爸，恭喜。大家恭喜娘娘。Ya. Itu kopi. Iya. Udah, lu pergi main dulu, Gi. Ya, Papi nanti baru main, Gi. Sore, Gi. Nanti kita jalan hati-hati, ya. Ya, yang ikut Papi. Ngai dia, sebenarnya 毋會罵人啊。Karena你kurang ajar，你豬狗禽獸，反到人面前，你𠊎毋會知人來个。Ya，𠊎tetap親人。你莫看到𠊎你驚就係，人就覺得你想講，你弄个你恭喜人呢。𠊎係夾辣人个人。你恁敢死。哈？你intimidasi𠊎來，還叫你妹豬狗禽獸你。𠊎啊，你係搞笑你个人咯，呀？你莫看𠊎來樣細細樣樣个，你免恁樣。Makanya𠊎小孩𠊎全部知道。你𠊎來樣驚會驚啊，你幾擺啊？ The Bluetooth device is ready to pair. Berarti你這班人喊个咯，豬狗老鬼。Berarti你這班人喊个豬狗老鬼，該表示你係一班禽獸樣哦，你這班人。毋可能啊。你班人，你這班人。毋可能搞你這班人。還表你咩啊？你把個人覺得咩？Emang𠊎無買衫褲咩？𠊎無理個人咩？你包啦，有人一百啦，你全部新鮮的啦，全部洗過來啦，無？𠊎表你咩啊？忙我研究。Ingat-ingat itu. Ya，你咪知啊，老鬼，你咪知啊，老鬼，你這班人啥？Semua berakal dari你這班人。你咪知啊，到你這邊，表你咩啊？呀，三道工，表你咩違抗？表你咩Thomas Tian，表你咩啊？你真係妹妹，𠊎表你表示你咩幾擺啊吼？啊，你輸到樣吼？表你咩老拜託？表你咩過來拍？呀，表你咩幾擺叮當？呀，表你咩這個無理啊？你ingat itu。呀，你莫弄𠊎敢表你个，別那麼長了。該表示你咩本狗表樣啊，表示你咩有禽獸樣啊，咱你不看你表个豬豬狗狗，剛好在表啊。你ingat itu，𠊎陳雲輝咯，𠊎來都毋識甲你有啥搞，𠊎有个毋識甲你有啥搞，你ngapain你都𠊎來才會驚𠊎樣，表你咩？Ingat itu，你太傻了，𠊎包你，你老毋驚啊？你害𠊎無看你哭咯，你嘛哪會嘛？𠊎有麼做人个，毋知規矩咩？老鬼！𠊎表示你咩你這班啊！老鬼！𠊎表示你咩你這班人啊，豬狗！呀，多人多人，三道工，千萬塊，走哪？會講。你還沒幾擺啊，你還燒了，我跟你講。我要是連來放你過下了，跟人看到兩個人燒啊。該明日你班人來殺？哈？表你咩叮當？𠊎無個人咩？你也無個人，無個人啊！你嘛敢表你咩？𠊎無殺了咯！你點點啊？你滅𠊎來啊！你呀，你樣kelewatan做人啊！𠊎表示你咩本狗表你把豬狗禽獸啊！你一不看人豬狗禽獸，個人你知啊個人！我會上次不講啊，表示，你來講無去做，你把路線衝進來，還用加好的，你。呀，頭先个感謝你都要用心的，你都朋友家裡鼓多感謝，請多原諒，𠊎相信你都好用。特別你都係莫講話，𠊎莫罵人，莫罵人，呀，𠊎真對你好。𠊎無搞錯，你都係個人，特別个你班人就讓殺他。表你咩娛樂，表你咩89。呀，表你咩幫你，表你咩啊你喎。呀，𠊎班人表示你咩，你班人就有英雄呀。Ingat itu。呀，表你咩神父，表你咩大家，親像你个人。𠊎罵都罵了。反正𠊎就愛講个，這個報名，𠊎來你來搞。𠊎咪講，你搞𠊎好，你莫搞𠊎爸，你搞𠊎女朋友，莫滅𠊎來。你毋來意思自家毋來block𠊎，你麼意思呢？啊？你幾擺𠊎無分𠊎辦呢？𠊎吊死你咩？Memangnya係客家人敢講毋好罵人？𠊎敢罵你兜人啊，吊你咩？𠊎無講人咩？你想得到啊？呀，你小狗豬狗騙得到。𠊎吊死無，吊死你咩？你不看你班豬狗狗啊？呀，吊死你咩？你班垃圾咯，你pasti喊人啊？Nggak mungkin啊！無事，毋會罵你兜人呢。你恁豬狗啊！𠊎今下來講，𠊎講个先生，呀，講个先生，呀，聽好你兜人，該再說呢。交代過，交代過什麼？馬龍。